siarad gyda chi yma heddiw i gefnogi'r ymgyrch i achub S4C. Mae yna fygythiad cryf i ddyfodol y sianel ar hyn o bryd, ac mae'n rhaid gwneud safiad. Ond dwi eisiau bod yn glir. Dydw i ddim yn amddiffyn y sianel fel mae hi ar hyn o bryd. Ni angen sianel Gymraeg newydd. Sianel sy'n gallu symud gyda'r amserau, sy'n gwneud mwy ar-lein, mwy i ddenu dysgwyr a gyda chynnwys mwy cyfoes. Mae ferch fach gyda fi. Mae hi'n yn ysgol gynradd Gymraeg Bronfwy yn y Geffi yn Cwmranda. Mae hi'n 6 oed. Mae ein teulu ni yn ddi-Gymraeg yn anffodus. Er mod i'n siarad, darllen a chwarae gyda hi yn Gymraeg weithiau, dydy e ddim yn digon. Mae Cyw ar S4C yn bendigedig ar gyfer teulu fel ni. Mae'r rhaglenni yn rhoi cyfle i ferch i'w wrando ar y Gymraeg y tu fas i'w ysgol hi. Mae'n wasanaeth pwysig iawn ei deuluodd i di-Gymraeg. Dwi wedi dewis peidio talu am y drwydded teledu i brotestio yn erbyn y bygythiad i S4C. Mae'n gyfraniad bach i'r ymgyrch. Mae pobl yn y mudiad cenedlaethol yn gallu gwneud pethau gwahanol i helpu'r ymgyrch. O weithredu uniongyrchol fel Jimmy a Helen, i fynd ar ddadl at y Llywodraeth. Dwi eisiau dyfynnu'r diweddar Dr Phil Williams,